Hello everyone, welcome to my channel. Ngasi video ase 5-minute abs workout ki video ni. Ado ngasi exercise ko di maina timing thama semjaba exercise ni ado mayam na ai video se last pem view aduga exercise ko di mak timing di manung duga angam reps to na hona view aduga mayam na ai video se share to view support to view aduga subscribe to wall oraga notifications bell se press to view adudi notification bell press to taraga di aina video thangat pa mayam na notify lakani ado ngasi exercise se Omlak repeat to view adu 5 minute ki manung da rest laudana ba ma'am hona view si exercise mai plank kawi adu di plank se khoi ki core da yamna kana ba exercise ne adu ma'am asi ki exercise 1 minute mu tawna ba hona view adu di aina si ki video si ka timing matung ina ai exercise thamja bani adu ga exercise se ma'am yenga ga video sina oina timer oina season ga ma'am asi exercise se 1 minute mu taw view Si exercise maming na leg raises kawi adu di si exercise to matam da ma'am akhoi gi makut ani se makhara tambiu adu duduna akhoi makhara support kar fangani aduga mayam phasana si exercise yenga to bi adu si exercise ko 40 second attempt tawni adu 40 second remaining da mayam angamba reps to ngamdaba tawbiu adu di ngasi exercise pura high intensity workout not ni si marta se rest no thamjara adu mayam si exercise yu mayam to mina si 40 second attempt tawna ona view si exercise maming Russian twist kawi adu di mayam si exercise se khoi ki side abs adu di love handle adu mainly effect oina exercise ning asi exercise di timing matung ina tawbani na 40 second thamjai asi exercise ki damakta da mayam si exercise se tawmatam da hi video se pura timer on use to bi raka exercise khudima mai time duga yenga ga to view adu mayam asi exercise se 40 second attempt tawni 40 second du manung da angamba reps to mayam attempt tawna hona bi si exercise maming sit up kawi adudi ngasi exercise se anamna basic aduga akoina anova exercise to hawa mina su to ngam da baina exercise kata khala thamje bani adam mayam asi exercise to matam da akoi ki shoulder amasung neck na hakon na hona bino adudi akoi abdominal adudi abs muscle sina akoi push to hakon na hona bio adam mayam si exercise se 40 second tawni aduga 40 second ti manung da angamba rest mayam na attempt to na hona bio si exercise mayam bicycle crunches kawi adu si exercise ko 50 second attempt tawni aduga 50 second gi manung da angam reps to mayam tawna bona view aduga ngasi exercise coding mak rest lau tabi pura complete exercise tawni adu di ngasi exercise so high intensity workout notani si exercise maming mountain climber kawi adu si exercise ko 40 second tawni adu 40 second du gi manung da mayam angamba reps to attempt tawna bo hona view aduga any abs exercise to matam da akoi ki abdominal muscle adu squeeze to view adu relax tambino adu mayam 40 second manung duga angamba reps to mayam na attempt tawna bo hona view
ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯁ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯁꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ 30 ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ 30 ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯔꯦꯞꯁꯇꯣ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ 30 ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯛ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯕꯇꯟ ꯃꯥꯔꯛ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯕꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯣꯇꯤꯐꯥꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ